Ima malo hrane, važda. Hvala ti, ne da tebi. Ima majka. I ovdje u Kaj me ne pitao, kaj to ne ne kvota. Evo imamo gosta na svake strane. Pa ne mogu ja Evo higijene, ima bikini. Ajmo, treba probrati, možda ima, možda ne znam, to je... Daj, idemo. Malo ovo svoju stvarnici idemo, hvala. Gori, evo, higijene pa. Evo. Evo, gledaj. Odjeća za ženu, imamo čizme, sačkaj. Evo čizme. Evo čizme, jedne vama. Imaju čizme. Ima i za vas, gledajte, samo polako. Hvala da ste živi. Što neće to bolje? Beli, ostavit ćeš jedne čizme, Ađi, molim. Molim vas, nemojte birati. Ukro jedu izaberi. Pa izaberi slobodno, ajde. Slobodno izaberi. Slobodno izaberi. Slobodno izaberi. Pa izaberi. Slobodno. Samo je ti jedne. Treba kome odjeći za muškarca, ja ne znam šta je. Malo si ne da ste živi, zdravi, puno godina. Daj, čizamo neki. Ajde, jedne čizam i svoj. Evo, majku. More. Dobro, on. Evo more, ovdje. Ja, sve sam. Da, imaj tišenja, imaj tišenja. Da, čizmu, nevina. Evo, izvoli. Tišenja, prijatno. Idemo dalje. Hvala lijepo. Molim.